Ilmend n tlalit n uɣerbaz-agi Ixulaf, donc, win i yexdem Massa-agi. Massa-agi d tin yeɣran tamaziɣt, donc tesɛa l'expérience tameqqrant de l'enseignement. Ixulaf ad yili deg-s wayen i yellan akk, ayen icudden akk ar tmazɣa, ayen icudden akk ar teqbaylit. Ad wen-d-iniɣ, markit dderya-nwen, xaṭer aql-aɣ nettwali dagi n Montréal neɣ akked imukan i s-d-izzin. Aṭas n twaculin mi truḥ teqbaylit, mi truḥ tmeslayt, tafeḍ dderya-nsen heddren ḥaca taṛumit. I wacu ur yettiri ara d axalef, yiwen ad s-yefk i wayeḍ-nni? Tura d ṣṣeḥ dagi nettwali imawlan dépassin akkit, tayemmat txeddem, ababat ixeddem, dderya-nni ttɣaman deg les garderies, les garderies d taṛumit kan i yellan. Atan Massa-agi, d tin i d-yellin aɣerbaz-agi, d win ara